Yn y swyddfa ystadegau gwladol, rydym ni'n casglu ac yn prosesu data, ac yna'n ein dadansoddi mwyn creu ystadegau sy'n ein helpu ni i ddeall economi, cymdeithas a phoblogaeth y Deyrnas Unedig. Mae'r byd yn newid yn gyflym ac mae angen i ni olrhain y newidiadau hyn mwyn gwneud yn siŵr bod ein hystadegau yn gyfredol. Dyna pam ein bod ni am draws newid y ffordd rydym ni'n cynhyrchu ystadegau. Ers dros 20 mlynedd, y cyfrifiad fy'r brif ffordd o gasglu data ar gyfer ystadegau am y boblogaeth, sydd ei hangen ar bobl i wneud penderfyniadau pwysig am bethau sy'n effeithio ar bob un ohonom, fel faint o dai sydd ei hangen arnom a nifer y lleoedd addysg. Mae'r cyfrifiad yn rhoi'r dealltwriaeth bwysig a manwl i ni am ein poblogaeth a'r adeg benodol, ond dim ond unwaith bob 10 mlynedd y mae'n digwydd. Drwy ddefnyddio ffynonellau data newydd ac arloesol, gallwn gadw i fyny ag anghenion newidiol cymdeithas, gan wneud ein hystadegau yn fwy reolaidd, hyblyg ac effeithlon. Gallwn hefyd greu ystadegau ar bynciau newydd, fel newidiadau ym mhoblogaeth ardaloedd lleol dros dymhorau gwahanol, ac adegau o'r dydd hyd yn oed. Bydd gallu cael gafael ar ystadegau cywir a chyfredol yn amlach yn rhoi gwell gwybodaeth i bobl allu gwneud penderfyniadau am wasanaethau lleol pwysig, fel casglu gwastraff yng nghanol dinasoedd neu ofal iechyd mewn mannau twristiaeth. Ar draws y swyddfa ystadegau gwladol, rydym wedi bod yn defnyddio'r hyn a elwir yn ddata gweinyddol, sef gwybodaeth y bydd pob un ohonom yn ei rhannu pan fyddwn yn defnyddio gwasanaethau cyhoeddus, fel y systemau tre, bydd daliadau, iechyd ac addysg. Rydym hefyd yn cysylltu ffynonellau data gwahanol yn ddiogel mwyn nodi patrymau a gwybodaeth newydd. Data cysylltiol yw'r enw ar hyn. Enghraifft, gwnaethom ddefnyddio data cysylltiol fel data trafnidiaeth gyhoeddus ynghyd â gwybodaeth o'n harolwg heintiadau Covid-19 ein hun, i'n helpu i ddeall cyfraddau heintio ymhlith grwpiau gwahanol yn ystod pandemig y coronavirus. Byddwn yn defnyddio mwy o'r mathau hyn o ddata fel rhan o'n rhaglen drawsnewid. Mae sefydliadau ledled y Deyrnas Unedig yn casglu'r data hyn yn ddiogel, ac mae ein holl weithdrefnau, systemau a staff yn diogelu'r data a'ch cyfrinachedd yn unol ar gyfraith. Felly, ni ellir adnabod neb yn yr ystadegau a gaiff ei cyhoeddi gennym. Mae trawsnewid y ffordd rydym ni'n gweithio gyda data yn golygu y gallwn gynhyrchu ystadegau sy'n diwallu anghenion pawb yn well. Dysgwch fwy am ein cynlluniau trawsnewid ar gyfer ystadegau poblogaidd ar wefan y Swyddfa Ystadegau Gwladol.